Nani kan ai tong me diba tangai suaro nang abo om hero ong pai. abo hai kunu ya ekebar te ada gawa ano tam seng nang samni logi pai dora ni non tu tam sabu so akhare pai rai rok abo hai seng tong ta kang tam sana bang kun saya ada kintu ani bisi Jotona lam chakosini YouTube channel tini ni o video sing hai na hai sapinai sing je light thangjak salo khoroksa Devdas mungoi je Tifra idol of khanini nai khate ajago thangai bui live telecast khaitong puru abul tabul angmani by a live telecast deramung phaikya awani bukhang tunyote kuma Tifra salo korono bono joli jaka ajago bo tangai suang nangai phainai ajaga abul tabul ungphai tangai bo nanya muti nai tongphaya ajaga tangai kokrok sanaringa hani bo baksa Tifra salo korok a kok sanete bono yakti se bulai marobo sungnoka tarpore kino singo Devdas by kam hame kok sainai mini yagolo bo sungno joto kubi kok saikinaraka ajaga bo tamo ungkha busuk joroti kubi kok saka bo sungbo amsa kam ke saimi toboke bo sungno teke sa kok bo belak kinote bini bukuk bisini te kaisa bo kok clear khairaka bupti kok clear ka ke bongkha kuno joroni news channel by kuno connection krei आज जरनी न्यूज चैनल नि सिनिता मंगल बिनि मुं मानहा का ओजागा तांगे हिनमाले नाहानि नांगो समय फाके जतन मुं मानहानाय आदा मंगल नि खरां रक फायं तंफुरु ओ देवदास बंखा बनो हेल्प रक खायरियो आमसंनु ते आजागा कुनु या बो कुनु मीडिया लाइन बो करे बो कुनु जागा बो करे आजागानि बिसंगे गोबां माति प्रासा न्यूज चैनल लक आनो हायनि साइतंखा नों जरनी न्यूज चैनल बाय फायदा हायदा रखनि बद्रे पथनि आनो साइतंखा निनै bo belekano sungno bini baka bisini kok sungno sai kenaraka busu joroti kubi sungbo saimia jori sindrong bo saimana bo sungka ke o bidino pulne theka patha joti najite bo apro tamo khate bo apro tangi bujane nangkha bo kubuja suwa nangi thangen bo kubuja a Tifra ajlo suwa nangi thangenai ajaga Tifra salo korobate yakti sai buja khate a bunai rog media rong ongna hniba bo kaisa kok bo silchaka abu ndorong bini buhu bisingtinyo saimanai inke sungbo jaga te kisa kok satai kelayu sungto kubuma video ni jaga no bonote tu buno ka sungto kubuma bo kok toma thuma jaga ro bo tu buno ka sung o Devdas no ke bo ke tabo sungno saitongkha bo kuno joroni news by kuno connection kre borong se tangai anu kok toma thumnai heka ba nung joroni news channel by baksa phaida rokhni borong anu pod report kok ro sungai yak bo tisala kya angle kuno joroni news channel by bo thaya ang suwa ngi ro bo thaya ang kuno borong bai connection bo kre joroni news channel bai ang sachungno sadharon to borok khani tongo jefur borok saya sugya aprono ang thangai help khaidio borong anu musoka tangai joroni news channel no joli jagai borong anu omake khaikya abo ang bo kam ke sawimaya toboke ani bo salsa din phaini afro borong bo manjangnai akok belekeno saka Devdas ke o bunai rongno botura sini abo bunoro bini khuktino saimanai te ke bo je kok samne sungno Devdas abo kubida sengra sungdo saimia toboke norong je bini khuktino khana di Devdas ni khuktino bo sungno tamhane te kok sakate Tifra salo korono bo tamhane kok kasarka bo afro kubida live telecast ri chongpuru bo kubida off khanani te derarana naikete bo kubida swa nangai thangi ajaga abo tawlongka bini khuktino khana di jore sinrong o bidno sajak tongke like te share khadi o video belai important hekaba okhano jara Devdas no hame hni wansui tongne rok borong bo o video no kam hame saimanang thang omo busuk joroti kubuite neng khorose share khame bono te masani nong dokni borok chui mana jat o video ni clip kisa naina di Tifra sa aiglok thang hello Devdas dangkha sabangkho o tangno interview na tongdo bo channel suina sky Tifra sa sky Tifra sa suina sky Tifra sa sorry abo ngke sungto mia je no ka heda ni video ngke abo nantinyo Tifra solo korok tabo nanga jang tuak manginai om hayangi tongayo te nang Tifra andol hekaba abo off khani rok thango abo hai nang thangpurogo mane borong jeta live khaitongmani abo deramong phaikya rokni amani abo nutile nang tamas sab sa live derakha mane sung je video ni footage nongma jaga nota nang je suang nang abo ngka hase do kuno kemni kuno deraya kubuma channel kuno ra no focus ke tongya ajaga ang kuno buya ang nani hani thanga do ke busanga boro camera khaitong layo hingke ang ajaga o bono soso tongya te kaisa 500 ara suna thamani ara so khanti se ta so pore kena phaikya apon debar mata bo phai ano kuno saya or ta so dehme dagare kang thondo ke dagare kang thanga ke ani tam dagar sa hane boyang kona thamuta en kona thamuka bono suna thata tam nana dagar ke hese nakha sudmai hangka ba onyo site ko na so bana or vip ro khorok phanong mangkhana
Mana bo phat mana khaima ta mo saini kono sejab kori kono kori kang to thap thang ga jaga ta wase kono wase kono nayo kha te praida lokta Mikai naikha gana kha naine hanai ko thangtini he oba hasi abo kono kaisa ang kemni birodi kono khaima bo kori borgano je sanamuri kha sawang nangja khoja kintu ano phungja phung bunai ro phungka abo je media rong no bukhana haima tongja bo ani je sipsini bongno ke aje jagao nono bairat langai thangmani poreo a jaga sung kaisa khana kai a jagao nane kha nai tong medi ba tangai suaro nongai abo omo hero ongpai abo hai kuno ya ekabaro ta jagao ano tamsung nang samni logi phai jora ni jonon tubu tam sabu akhare ai rai ro abo hai ro sungi tongota kang tam sana bang kun saya ada kintu ani bisi uje apon debrong ko sai toma abo le sabu video ro ta ka semia ta ka nukul kul kuma tongai borok tongo joton taknai mangsi hingka ba jotai eko yok mali ata iko borok taknai mangsi kang khaban sugo abo hairong no kuno abo kaisa news ongkhai dabo abo hairong se news tikhai ro se kang dong tv ro gaman abo to dong tv simi rakhado eko joto to je jara thangai je news channel khai tonai ro borok bo ta no mang sagi to yeble ko bongar kha bage thangba borok a video no thumbnail koi ber sare laikya koi ber edit khale koi ber laikya abo 6-7 channel mari wiri like kata kang kawan so kamro kunang reply na museng do aborong kang kun reply na museng yan ko khasia aki sa ang bo ko samane na tisaka amon pore kata kabama aro tisane ro phaye boro ar jol jakhana kamon bagai na boro phuja phune bokha mukhang no bokha thapara ma hairo kaya anar jaktai ko thapara no phungsa phune jakhang kamon pore kena boro sa oi sadi ni joton phai pebe kharo joton mobile chak to hobe kya Azagani yogi phanyani rok chesta rok khale da nanga poro ang kun yogi phaya ang siri himi phaible boro ana sari thapna ang tam sana baro angaro anar kun chhatai sikere ang tam sana hono bonta ge azago chhatai kere ka ang siri phaipe kya ang kun phaible ge azago te ka chako sama khana ka nung jorani news ni logi da phai hnai ge nung ka jorani news ni logi a tawuk sana kala yo tara mongol logi da thang narong borong kun da thanglai Jora news boro sang semia ang aro nanyan thaka saksi Jora news ang kuno buyang just bin logi tong kha bono help kare ka bin khona ro sayen tong pro ang bin mag rom kha saksi ang kuno bin logi abo dili tongmani abo kun korean logi ang dis logi pa na bo je kun boro help sana ka abo thangwang bin logi no tabo a video je khana mani moti tinga ke baksa boron ke 1 2 tong la kya borong ken boroni news ni logi bana samong khayu te borong ken news ro coverage khayu he ka ba a jaga bo borong ken wan sok tong khata baksa ti prasalo koro borok to wan sonai no o kabama o hospital go rugero to lai pro go a jaga to ang sena jemla angka a jaga te ke bo camera rom na kri kang na maromo te ba jaga rom to ha ka bo kun jaga go thang kang ka ba ka tal ki serom phegedi nge thang rom yuta ang kuno mane news thumnai be kuno buya iko bin logi to khabas pai ka sengta ang mara bor sasai thongdo jora news ano no tubui phai ne ano ekdom jawdo se sing tonglai kang tam sana hono mobile ko ma tak la jak kang khawan sugo amti khaipana borok regalak aba hai lukorno phuno gala khana wan tongta gen abon pore te botura bujaka nono to sangto bijuni thani thapara to simir jamano ka abon pore nono te thapara na sabo video a video ta sungje cha video thapara jamo simno ka kana hita phataro to ke phaible angaron oje hall bising ongkhor phaiken kana ang ongkhor phaiken kana logiro te ke pan phaible hai ang kuno ma skrin ke borok jas ana tang jol ja khana obo je ara tong nai borok borok buya do abo je bunai hingke ajago je cover khai tongnai ro borok no bukhana haima tong ang tam ko siniata borok no masa kamjel ko da tamjeni chumja khai do hingkai kete borok aro to kobuma o je vip borok tongmula borok sawa ei thasiri hine borok saka hingka jaga ta borok ko no khaya jago je tongnai rota oro je ano je problem khaipene ro hingkai sab saideman oje jara o media khana youtuber borong no hanewan sobotang nang aborok bai kono dusman rok tra tong ani kon dusman kerbilang tang boro dusman na se
Kuno agi rok pon sinijak kerenya kuno kebo mongrok. Sinijak kere ang kemno siniya aje media action rono. Ingke nenga jaga suar nungi thene la kuno. Nengya boro jog nang tong ne boro aba jog nang ani chehara sa haino kosom ang tong purubam de tong de jog nang haino tong je kuno somayo je kuno time ano no khang ang kor sai mani ra to kan chehara am ting thang ega abono baksa jog nang khana buja khana to khana here pura abo joto mo khare thamaga ang nogo simia ko ibar se ani buma bupa so busaka kutung laikya sabadagi nana jaga thanani sabadagi sabadagi ara thanani ka kawasi kon nugia ko mayene hene wan chukin thatai ko inge tabuk tiprasol ukrok to tabuk belai nte confusion ng tong lage tangi hinmale boa jaga wo khoraksa kok to mathum nai nung to kok to mathum ya hni bosang tabuk saima ka nung to help khani ko sa bo kok to mathum ro khna a jaga wo norong to nung no khana blasa news ro kono abo boro han chong chata arle a jaga na di o je dong tv ni je jacob deborma je samani abo bo tam jorani news to rokhni sa hna bo abo kaise boro tam chaja giro deng hai abo tai ka ni khai tam jorani news rokhni baro bung kaise diba ka ang to kuno jorani news buya kun ang bin logisin se tongo ka ba ang ani kuno bung ro bo kari bile tripura ro ang kuno news channel khai ro khnai sana thanga ke borni bo kuno saya kare dio mane ke nono bin login nong manu ba boy baksono samung khai ro nei wan so katai ka bo hai ka hai no news channel samung khai na ke kuno amo hai ke logi tong khai na news channel samung khai hunja go tam te ja mane je tabuk nugi tong mani abonon borong sakata borong phatale saiman mansal biya haita nge tabuk nang ti prasol no tamo kok kasana musungta jetaning omhai mani bagai ang ti prasar lukur no kok kasana musung khai se ana tisa sa han sikon mi kon aba bobe kok salai kya uje bana or tasu dihne dagar ke hai sa mon kok sana thang se borok sak lai do ka bo ka abro no khang kuno ekdom matter ja geta ang tahu ang sini gan no khna ekdom susoken tong buje sana tan thai tong lagira tu nei je news channel logo ano koma borong na link ro ka na ne gede nang tam tong kharo ne ano koma sar dunen bor kol khabe kya ke abo ke phana interview na na kredo iko ani dol ba ano jara sine nai ro iko borong kol khai ka ani jati bustar kol khai ka ke tai koma je ani agini je dol tong nai ro boro jon kol khai ka tam layam ting khai ke sai kenar gede ke ang sa borong no abo to kuno ya asuk lai thini be chini jagang thang saimia asugri ja kha ano da kang thaka bona sangna thang teni se abo haying shu ni sagata ke boro sao gen ke tama ko ro sing tongi ba sao ha dagar kang thok tam bagai dagar kha nakhai ogo ka saime diba mada nang takuk nor ta asuk di oro vip ro asugo kon nang on jaga thanga asuk di oba hero sakang ke sakam ta ke ang bo asomoyo ama hero ngana hini saimia singri ja khata tang ana dagar ke hai ne ke athini se oba hai problem ka ang ke nogo phaibo anga phurun phaibo ang wan su tongo oboro kuno news ro ka gala khnai last se o je ang je get bus kang ong khna puro ke kebongma boro mobile tu isa ro peke oi jora news sari non sab tu sab so khar tam khai nor tang khana phai om de ro kuma ke abono ge ang kuna se mane ani bukhaw na ja ge tai ko ang khwan su to je news khana tan khai tong ra tu bro tu views ni bagi khai no je khane je youtuber ro je tv channel ro je sine tripranita ke bro to khane no bro to views mana se so tamo abo phata khona bong kam sha bo ke bro mias ro news re kha ke bro ke mo views ro mang kana abo hatai ko tabong ke ang khulgu sanai meli ang kan chehra mamang kamjil kormo sunja ya thubi khubja ke ane ara ang to kep se thubja gulena ar thubi thubja ge futro khabri ke phaka kun sab se malaya ke sab tam delete ko mane edit khaka wachan thapra harja o je thapra harja pura mukhang raja ke tam kokoi mo khe raja ulta pulta sija aba haker ba khatai ko bongni thumbnail se kacha channel ni thumbnail na ne mini o je thumbnail bro sar 5 bar khai 2-3 घंटा हगेना thumbnail change ka khairu ke 4-5 घंटा हगेनो तासे thumbnail change ka khairu alada khairu reru mane abte na jana bagita ka youtuber to ba hekeno phunu to je kono boro nu kha gen thumbnail ko o tam leke sa nagene nai re ja kha ge te bin views bari thai diba yamon bagita ka mo wan soka
amse kisan bag sha sikke viral khair live ke oino borro ke khar khaja kumna tama angke ta aro bilai saya khai kana ba haitai ka Inke abro bai contact ni nai kam hamya ko khani ni video je balung tomorok delete khani rok poster khali dana angde renai borok reply kha abor bo sileta manalla mana hunang ang abo amte rona khang reply sirna musung leya mana boro jespan saitong to ano kobor sulu rok bhunga tam ro hunka kobor sulu hunga hano aro thang nai tongma khumhai do kobor sulu lamla boro sibere tong khamu ka boro aro kabuma abo boni bkha bisimo mane ano sajage mar tong khana ওই যে জরানি নিউজ নি লগি তং হুনাই কে বনে হেল্প খাইও অব হাইরক খনে বরক সাজাগে রং খানা কাই প্লাস বনি ভিউজ রং বাগি ব তাই ক ফাচা ক মা হেকে নিউজ খাইরি মা কা অব তো নিউজ বিসি বাংয়াবলে আর আং আসুগু ওয়াচনা ছায়া কই তং খান কাছে আবতে নিউজ বারি খামু আনার কোন কক সাজানা সিকরি কে ক বং নিউজ কম তা কম ন নম্বর বুসি হিট কে কা মশলা থাপা ওই আবা হাইতাই কা Inke omsono ta tausa dorote jeni ni video barlong tomani awro tinga sombo konte kaising mana kata tamorong like aja go nai ang ke mana obaje viral mani aba kaisa ang dewan sumani hingga aba ana saja gi angirang khai kana hima tong do ono boro haino go kha ke aba go galak khamdo ke u angle yang o jora news ba sunuk dak tong khabla ke tase u jibiro go bo sung kaisa o je somboni bu fasono swang nungwa khoro hne sing phunu ge diba ka amani boro reaction nanan bage da oma hairo khai ka aba to ang wan sugi tong utai ka ke noro bahayang da abo rono kisa noro wan sunai nai di sing wa da phunumani ke boro ba da sau bunya se boro so numara kumaro phunugo ta kha bo se nang jagro hne ko oma hairo samro khata ko ekjon news channel rokono thaka tokon sanga channel roni mongmana thangli ora se তখনও এই আপনি তিনিও তা তাও সময় বেলাইখানে কতটা আছে যা ইনকে অমসনো তা তুমি আপডেট ইনকে নং संबाय अमसुदरते कक सामान बागे हामबाय बेलायखनो दो ए हामबाय अब आंखु नासे माने प्रॉब्लम कतरं जायगा आं तो ताबु बाक्सा का लासि जागे राखो तो तम न लासिना बार किसा अब साथिनि बर आनो भाइरल खरे खा आं खै बखा कुन सिं जायगा ते खाइतुं हनुमान थुं तेब जे चैनल जे रिमान से जे चैनल के तालफानो का कजामफानो करिमान से रजरग्रा थु ना वान सुइ तंता आबो ल बरो तबो जे जलिनाय बरो सासमा वान सुनाय तैका बंनि बागै बो समय फाइ दङ गोबांमा बर' रंनि बो समय फाइ दङ आं मताबो मुखाय सालिया अ बर' रंनि बागै बो समय कैसे बंनि बो दिलि काहाम दङला बंनि बो साससे जे तम सानाय लामरि मेति हिमानि बा कवासे yakmoro phano kasile kalaimano bongni bo jespano kaham kai pano phunugui tongto jeska pano phunugui tongto bongni bo salsale taya roga khorok nugjagan haima tongjago tanga bai sarno kaisa pre khai tongta suri tong haita bongni bo suri tongta je kono bor kaham pano salsa kisa sa pano haimyarong thangle hediba ayabanta dokon ke narakdo hambai